Join your hands kiti chu, chi. Join your hands, Francis. Now, nunun ta, join your hands. Psalm number 23, verse 1 and 2. Psalm number 23, verse 1 and 2. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pasture. He leads me beside the still water. Pakai chu kelngoi chinga eichingpa ahi, keima kasam ponge. Aman hamhing lum lah lah a, kelngoi kolin eikolsah jin, kiling louhelin twi panga eipui le tina Pathen in, twilen jongle, huinung jongle, kiling louhel a eiho dama eipui u hi Pathen phattheibohna ahin, chuchu ahin, chan chu ahin. Alah, iva neo pin kimkim le, lamlam jong um, lamlam le kimkim jong um tan, chi itlah uva tahpen pupu in, tute ho aman amin lou atin, namin lou ti hi na bo. Ka tute ho tin tia ken. Min lou ti. Chuchu ahin na. Amin lou insunga dinga Dongsanglen. Vahneimoi a pansa. Lamlam, kimkim taka. Kimkim taka hi ama dinga tute ahin. Onjakai ang hi. Onjakai le, Nunun jong ahin na. Tute ho jouse ama in. Pathen a dinga, Pathen a 2024 a hi, lekha sim ho jong hoitah lolhinna nei thei diu adei dan lung u le, Neigolal, khat in 10 ape, Jojam toh, khat in matric ape ding, khat in 12 ape ding, amani jong hi, amani jong hi Pathen a lhandoh utin. Jojam le Nunun jong la hung to to ba, nabon uvin la hung to to. Alin chan gei na le, lekha sim ho le, na chu le, akhopi pen chu ilou va natoh ho chu koi ham tile, Vahnunnem le Dongsanglen. Dongsanglen hin natoh ho le ahin. Amani jong hin ahithei le tun 2024 a hi, by hook or by crook atiu na. English ten chia ko amu theina teitei hon ding. Insunga angaicha pen chu chuchu ahin, damtheina le, chubana chu. Dominho. Sanglen le, Dolal le kha, Nunnem in natoh amu le chuchu. Insunga idam uva chuchu ama chuchu ahung lhun a, chukit le exam bol ho jong ahung lhun le, tao maicham hoitah isem kit diu ahin, Pathen in hiche jouse chu ichansah theina diuvin. Dominho umna hi lai ko. 2024 a vangtha hamtha anpe a, Pathen in damna le phattheina anpe a, lolhinna le phatchana anpe na diu, anpe thei a, insunga boina ho ijakai um ho jouse Pathen jal a phatthei ahina dingin, Pathen in 2024 hi phattheiboh tahen lang, tuin apu in aphat hin kilo le phante. Ati tile he nang, nang, so nang dang nung. Pathen in apha lai lai a eipui ho hi, igel le gel chim jou lou, sei chim jou lou ahi. Ahi, tuni a ka thil ho hi. Bini, ita ka to ka na. Ko he o ba, ka ni to ha te. Ko to te ho ti an, khat an ni khat ni. An ni. Ada dan pong. Ta. Lam lam. Imacha helou. Imacha kihilou va itute ho hi, i vet le, Pathen phatthei le. Pathen Abraham koma. Pipin thusei khu ngai to. Na chilhah, na chilhah ho chu. Ni khang ni na nel, nel ni da hung kha ni. Ati, ati chu. Tua hi ka vet, i kikhopna ho hi ka vet kiti. In langa hon, khopna imana abol ho hi ka vet le. Ka vet le, i het le. Pathen in na chilhah ho. Tui khang le nel ti da hung kha ni he, ti ho chu kan ge doh le. Chun tu buk in. Tu, i vangse behseh uvin, i vangse behseh uvin, gel phah lou ve a, hilanga. Gel phah lou ve a, i nei dalhah uva, i nei i tou ve. I nei lou lou si kidalhah a. Hilanga, koi gel ham, koi lamkaina ham, koi gel ham, hilai tah a, hilang gel i polut lou va. Hilai a, hilai in nom tah a. Lung-oi, lungmo lou, lung-oi mo lou tah a, kium thei jeh in lang, Pathen ka thangvah in. Na pa jong hilai, eini ho ma che pote, hilai a i um ding ahi bou ve. E bu lou nai in, in le nom e ati in, ahi ti in, asei jeh in. Kicheng tabang, kicheng lou tabang a, thu tam tam na, la tam tam na, um hon to. Jouse Pathen in ichung uva pah ho, lunghang ding ho jong, lunghang, lung-oi sah thei a.